Yo, hem rit an ta lang lum lap lo yo. Lahai yo ke. Lahai chainong hani jinso melo yo, lang athe ong si pu ma lo. Lang ajor tan so li yo, dak adim lo pulo tangte. So, hello family, angton hanta, adap keme kardom. Lapen abang lo pulo tangte, non abang ke lang athe lang dun-i pu yo. Lapen kosonson pone mo haladak si nangpaklang ponpo de ho, nanglitum hanta lasi nangdun non de, nanglitum ta. Non abang ke kedam bo pulo yo. Lapen hem asor abang ke kopi pusi nangdundedetlo ma pulo tangte, hem asor abang ke sohi lang mati di. Anta sapso chet lo he, non ke. To, non abang ente damlo na, dialogue re lo. Min a-topic abang si di, nangpaklang ponpo non de ho, da. Dum ladak abang yo, Satgang adung lo. Ladak ta ali inglum verver adim lo, non alom solo te nangkangbak pu yo. Dero elo. Lapen lang athe abang ke yo. La-an lo, nangpaklang ik alo gadi. Neli non dam abang ke Hatumpreng an, hadak an si lang the-o pu si arjulong, lasi non abang ke Hatumpreng an si dampo pulo. Nanglang un bom de. Dak abang the rere lang yo. Sapso vela. Bre lang kethe he yo. Oh, mo lang the tan an yo. Laso road abang ke lapu Hatumpreng he. Hatumpreng dam-i a-side lo labang ke. Non lengle chet lang, lengpo de. Nanglang un bom, nangpaklang ponpo, nanglitum hanta de ho. Ladak ta he lang thepik yo. Preng adolong long lo yo. Ladak abang lo pulo tangte di. Pu an lang thepik an yo. Non lapu he, lapu aphrang an si neli dam la. Dan nangpaklang ponpo de ho. Lahai chainong hani jinso melo yo, lang athe ong si pu ma lo. Lang thepik an yo. Lapu si nangchepar pu angsese lo bo. Yo. Yo, lahai chainong atum ta dak si do-et lo. Yen nang inglum lap lo yo. Lahai yo lo pulo tangte. Lapen yo, lahai atum ke ok ri lok la. Nong si. Non abang lapu aphrang an ako nangpaklang am thupo de. Konat si lang kanglum jat ma hedi nangpaklang am etpo. Sob tere apo. Ladak an abang lang the thu chet lo yo. Non asapso lang san chet lo. Pusi nangthan he, lahai atum. Pu malom ta inglum lap lo yo. Dak pen abang ke dam un-elo. Yo, don atum. Dun un-elo neta. Mo hem achirui nangpo mo. Ne gari ta yang kuchok apotlo. Dampo non ke. Lang thepik yo, muthe lang thepik pu nangpaklang cholo de nanglitum hanta. Ok long latum ta yo. Yo, hem rit an ta lang lum lap lo yo. Lahai yo ke. Lang nangthelo te he, ekdom jinso meme mamang se yo. Mane hem rit an ta lang lum lap pon ke. Avelo. Hala arleng atum abang ke konat tong do ne, konat tong asai ne, kopi tong acho ne, kopi tong acho longle ne hedi. Ma si jinso meme mama. Mana abang ke. Hala, ha rit atum ta sok e lok lok lo mati di, amatsi sok e tong re re ri tha komarli mo ke lang nanglum pi chok apotlo ho. Non ta lang the thu lang bon arve ke jang ta he, chimit mepin an mati, amatsi halatum ta mane khang un-edetlo bon lang he, mat nangthop lo bon. Lasi lang the ret lo. Hai yo an dale yo. Langsi inglumpi loplo. Anke non abang ne abang hem dampo pu ya lo yo, lasi mo ha hem le det le ako chetong-om thu nang de ho. Ladak abang aningkanvang ta lang kethe onglo yo, mane ali an ta lang pon laplo yo. Ali an ta avepin anlo. Ene ke plaster ali he yo. Dak an pen dak vanglo yo. Athak hinar abang ekdom lang thepik an la. Labang konat apirthe lo ma pulo tangte Satgang. Satgang a-road lo labang. Lang jor tan soli yo dak adim lo pulo tangte. Vang un-e der si do latum ta. Pusi nai chepari pulo amonit atum. So, don atum non abang ke hem nangle-et lo, lapen abang ke lang kethe lahai ta nangpaklang amlo ke di. Nanglitum aphan ta. Lasi non abang ke sai dolang, laso a-video apot ta editing nanglang lapen upload ta upload dam nanglang yo, kam dolang. Lasi non abang ke apor ko-an ho, 1 o'clock lo yo, 1:50 lo. Ke nonsi a-video editing nanglang, jat nanglang, ke upload dam nanglang, thumbnail dolang, jat dolang yo. Sai dolang, lasi ante laso vlogs along abang ante la-an si kepajutlo. Lapen nanglitum ta la-an nangkelangdun, nangpajutdun thor thor apot kurvangthu de ho, nanglitum aphan ta kardom lapen abang yo pu abang super bye lo. Mo ante akeme sen a-vlogs along le ako chetong thu nang de ho. Kardom, nangtum aphan ta. Bye bye.